Wow, lihat teman-teman. Di sini sudah ada banyak mainan. Mainannya sangat kotor sekali ya. Ayo kita bersihkan, ayo kita kumpulkan mainan ini. Apa ini? Wadidaw. Wih, kotor sekali teman-teman. Sangat berlumpur. Apa ini ya? Wih, ada truk apa ini? Angkut rudal seperti itu. Ih, ada pesawat tempur. Wadidaw. Wih, besar sekali nih. Wih, apa ini? Oke teman-teman, kendaraan dan mainannya sudah kita kumpulkan. Kita lagi cari air bersihnya. Oke teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya. Ayo kita bersihkan kendaraan dan mainan yang kotor tadi ya. Wih, apa ini? Wadidaw, Mustayo teman-teman. Wih, gokil. Apa ini ya? Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, kepala truk kontainer. Wih, keren. Selanjutnya bersihkan ini. Wadidaw, ada mobil balap teman-teman. Wih, gokil. Selanjutnya kita bersihkan ini. Wow, ada truk monster. Keren. Selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, ada mobil polisi. Wih, keren. Nah, bersihkan yang ini. Wow, ada school bus. Gil sih. Selanjutnya, sekarang ini teman-teman. Wadidaw, wih, kendaraan apa ini? Bajai seperti teman-teman. Oke, bisa ini. Wadidaw, ada bulldozer. Keren. Ini ya, ada lagi. Wadidaw, ada mobil Lamborghini. Ini keren sekali. Selanjutnya kita bersihkan yang ini. Kendaraan apa ini? Wadidaw, ada truk kontainer. Kendaraan paket. Wih, apa ini? Wadidaw, ada balap. Gokil. Wih, apa ini? Wadidaw, ada pesawat jet tempur. Coba ini satu lagi. Wadidaw, mobil truk molen. Oke. Selanjutnya kita bersihkan ini.
Wadidaw, apa ini ya? Kendaraan pengangkut beko. Wih, keren. Selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wadidaw, ada motor balap teman-teman. Wih, keren. Nah, kita bersihkan yang ini lagi. Wadidaw, ada truk pengangkut beko. Gokil. Selanjutnya kita yang ini. Wow, apa ini ya? Kendaraan militer teman-teman. Itu sih. Selanjutnya kita bersihkan ini. Wadidaw, ada truk Tayo, mobil bus Tayo. Dia bus kecil ramah, melaju, melambat, Tayo selalu senang. Hai Tayo. Wih, gokil. Selanjutnya kita lanjut bersihkan yang ini. Wadidaw, ada mobil truk Pertamina. Kendaraan pengangkut bensin. Selanjutnya bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, apa ini ya? Kendaraan pengangkut rudal. Wih, kendaraan militer. Selanjutnya ke ini. Wadidaw, oh ini mobil kepala mobil truk kontainer. Keren. Wadidaw, ini ketinggalan teman-teman, box kontainernya. Wow, ini peti kemas mobil kontainer. Oke sih. Selanjutnya sekarang ini teman-teman. Wadidaw, apa ini? Kendaraan pengangkut rudal teman-teman. Gokil. Oke teman-teman, kendaraan dan mainannya sudah kita bersihkan semua. Kita lanjut di video selanjutnya. Bye bye.